chikuchitika ndi chani? Hey, tanena ndi bwinobwino apa. Chikuchitika ndi chani makamaka? Chikuchitika ndi chani mkazi wangu? Yes sir. Zifotokoze nokha. Sa ine ndine Mr. Mbambande nzangayo ndi office nyumwisa. Tango dzonere. Mukuduza kuti ino ndi apolisi? Okay, chavuna ndi chani hani? Chavuna. Angondimitsa pano pa 30 minutes koma madocument ndapata. Sa kungori genuine. Agent. Shut up. Mukundidzweneyo? Sa sinkhana itali. Akazanu apompa amatifurukoze ndi pamene timachizetsa wezi. Okay, magwira ntchito polisi. Ndangoyiwala pang'ono. Zonse zakhulupirika. Mundidziwa bwinobwino kuti ine ndi Mr. Kunga. Mungamasoweletse mkazi wanga. Aisa sinimasoweletsa komano kungoti timaonaona bwinobwino mapepa lawa. Komanso upangisira apo anayika posa samala. Ndiye ndimapatsa malangizo tuwiri tatu kuti mapepa lawa samalike. Shut up. Wa polisi kumavala nyonchi. Ndolo wa polisi maglasi ake amene wawo ovala polisi. Ndikutsimikiza kuti magazi inu ndi afake. Aisa. Okay, ngati siyonje ndipatse ni card. ID ndiona ID. Kungotiso pana dzagwaso kavurokera ndiyata iwalaso ku nyumba. Chifukwa chakavuroka mene koma zoti tinawo. Tangona nidzi. Hey! You are very stupid. Are you? Magazi inu zoti ine ndine Kunga lero muzidziwa. Ine ndi Mr. Kunga maphanga mungamasoweletse mkazi wanga. Koma sa sizabwinotu. Inoti tana bwinobwino. Put your leg inside car. Come on. Yeah. I don't feel happy. Put your leg inside car. Nonsense. Do you know who you are dealing with? I will deal with you today. You will know who I am. Get into the car. In fact, give it. Over. Give my biscuit. Give my biscuit. Stop that. Give my biscuit. You're funny. Give my biscuit. Not funny. Give my Hey, tabwera. Ino simungaona kuti tikugwira ntchito apapa inu kumasewera pomwepo kumamwezeranso dzimadoti. Ndevuro ndijani mese ndi kwathu. Tidzawuza tete kuti munarimenya. Tidzawuza kumene kuti munarimenya inuyo. Tarionero anayira se. Iferu se antchito anthu tagwadana. Tagwadani po jule bwantasa. Bwantasa. Jule bwantasa. Bwantasa. Ndakuona ni magazi. Ngezi na upungwa nao. Yoli bwinobwino. Mami, awa nandimenya. Mami, atatha kumenya yeyu, anadzandimenya so ine. Siyasi. Ino guys, mpaka kufika po wamenyane. Inuyo kuoloka chingwe mpaka kutenga dzimikono dzanyasa kuamenyana wanga ukondedwa. Mukundiganizira bwanji? Ife sirinamenye. Pazokhamwa pangazi kuno mukha miyezi iwiri mudakagwira ntchito. Hani, miyezi iwiri basi, akhale 5 months. Akhala kugwira ntchito 5 months. Mwazimvera nokha pamenepo 5 months. Koma uga osamavera ana ngati amenewa. Chani ukuti wana? Iwe, kaloweni nyumba. Nyumwi. Tami kali pasingari pana. Mbambande. Ndine nditu. Ndine nditu.